Making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat. Lukurokni bwkhano kiyo rwnai o offer tongnai 3rd November salmari ni simi 11 November salmari jora. Diwali terni pohor kwchwng hai khe o tongthokmani salo sak baithangbo mwchangwi phaithwng Ma Kunjeswari Jewellers bai baksa. Ma Kunjeswari Jewellers, Champaknagar Bazar, Salthang, Tripura. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 275 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্রয়ে পাঁচটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা নভেম্বর বুধবার থেকে 12ই নভেম্বর রবিবার পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट पेट्स तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। हाँ? और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. মা, মা, মা। ঘুমাচ্ছে। এখন আমাকে কেউ আর ভালোই বাসে না। রাগ করেছো? দেখো তো কোনটা বেশি ভালো? দুটোই তো সেম। যেমন করে তোমার কাছে দুটোই সেম, আমার কাছেও তোরা দুজন সেম রে পাগলি। সত্যি? একদম সত্যি। Boskian Sohi Luxury Soap. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksal sarigo Rajakhor Aurini kaisa bara nogo mankha saltham salbrwini kwcham khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Tirthankar Dasgupta. Phiyaba nokni kwmajak buma Nomita Dasgupta. Patimung Rajakhor Aulini Joynagar amchaio. Modi mane guarantee. Kami amchaini rangthongno kwrak khlai tisai manya hinkhe kuchugo kasai manya haste tei haktuni swkangmung. Kwraksalo Rajakhor Aulini Sukanto Academy o luaijijak kaisa pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rang puisa tei package bai methepjak glak TSP. Chwng nango separate state eba Tipraland. Kwraksal sarigo kaisa kokthum panda khwlaiwi o kok saka TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Kokthum pandao manjakha TSP ni Vice President Dinesh Debbarma tei haste tangphang Chandan Tripura. Kwraksal diporo Bottola hatini phalnok khammani thai berai naikha hasteni opposition leader Animesh Debbarma. Phalnok khamjaknairok bai kok salaikha mwchang Animesh Debbarma. Abo haikheno phalnok khamjagwi biyalo kwlaijak baniya khlainairokno dakti dakti haste haphangni bwkhaktwi chubachu khlaijaknani sanmung tisaka hasteni opposition leader Animesh Debbarma. Chuak kephek khoroksa borok bai bujagwi chokha khoroksa chakrani langma. Bini mung Ranjam Ali. Tongthai bini Gokul Nogor, patimung Udaipurni Gokulpur Agriculture Chowmuni amchaio. Statehood ni sanmungo kwraksal phungo Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra bai malaikha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Statehood sanmungni logi logi Union Territory Council no bo alternative sanmungo tonjakha hinwi saka Council of Tiprasa hodani ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksal sarigo Rajakhor Aulini kaisa bara nogo mankha saltham salbrwini kwcham khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Tirthankar Dasgupta. Phiyaba nokni kwmajak buma Nomita Dasgupta. Patimung Rajakhor Aulini Joynagar amchaio. Kwraksal sarigo Rajakhor Aulini Joynagar amchaini kaisa bara nogo saltham salbrwini kwcham khoroksa siklani mang kwthwi manmani patimungno kitingwi uphla kaphla sakha Rajakhor Aguli. Bini mung Tirthankar Dasgupta. Lai thanai 11 October salmarini simi retire wngjak bumano twi khoroknwino tongo buma tei bwsla Tirthankar Dasgupta. Phiyaba nokni kwmajak buma Nomita Dasgupta. Lai thanai salnwi saltham romwi borokni nok doga sojakmang nugwi khao mithikmani hapjakmani nok malik Ashish Chaudhary. Phiyaba kwraksal diporo bara tongnairokni nok bisingni bahai mwnam ongkhormani yagulo police no koktwma rohorkha malik Ashish Chaudhary. Police sogwimani yagulo doga phiyogwi nugwi mankha nok kwcharono thwi chacharuru khe kwlaijak Tirthankar Dasguptani mang kwthwi. Soknani chengkha Tirthankar Dasgupta ni bwsak. Paithago patimung thaio tubujakha forensic team ni adongrokno. Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB Sakhamnogo rohorkha police. তারা এই মা ছেলে, মা পেনশন পায়, নিজেরও পেনশন আছে। ছেলে এরকম কিছু, কিছু না, খুব একটা কিছু করে আমি দেখছি না, বলতে পারতাম না। দুসরা একটা প্রাইভেট জব করতো, এই কথাই বলতে পারবো। এমনি প্রথম দিকে থেকে কি কোন ধরনের কিছু বুঝতে পারছেন হঠাৎ করে কি হইছে? না, আমরা কিছু বুঝি না। তারা অনেক সামনে আনতে থাকে, একদম পিছনে এসে গেছে। কোনো আওয়াজ টাওয়াজ আমরা শুনতেও পারতাম না। কি নাম? কে? এই পরিবারের মার আর ইয়ো? নমিতা দাশগুপ্ত, তীর্থঙ্কর দাশগুপ্ত। আপনার নাম? হ্যাঁ? আপনার নাম? আমার নাম, আমি আশিস চৌধুরী। আপনার বাড়ি? এটা আমার বাড়ি। অক্টোবরের কত তারিখে দিচ্ছেন? 11। খবর অ্যাকচুয়ালি এখানে আশিস চৌধুরী, যে জয়নগর 5 নম্বর গলিতে একটা ভাড়াটিয়া থাকে। তো ভাড়াটিয়া ঘর থেকে ওনার বলছে কেউ, ভাড়াটিয়া যারা আছে তাদেরকে কাউকে দেখছে না। তো উনি বলছেন যে আপনারা আসুন, দেখুন ঘর থেকে স্মেল বেরোচ্ছে। তো সেই খবর ভিত্তিতে আসা, আসার পরে দেখি যে আমরা যথারীতি বাজে স্মেল বেরোচ্ছে। এরপরে আমরা এফএসএল টিম টিম খবর দিই, সবাইকে খবর দিই, এসে দেখি ঘরের ভিতরে একটা মৃতদেহ পড়ে আছে। তো সেটা এফএসএল এর টিম সহ আমরা গিয়ে দেখি। দেখার পরে এখন আইডেন্টিফাই যতটুকু পর্যন্ত জানা গেছে ওর নাম তীর্থঙ্কর দাশগুপ্ত। বাড়ি তো এখন যেটা I card একটাতে দেখা গেছে মিলন চক্র কাছাকাছি, তো এখনো ভেরিফাই করা হয়নি। তো বাকিটা এখন ইনকোয়ারি চলছে, এখনো পর্যন্ত চলছে এখন। এই বাড়িতে কতদিন ধরে ভাড়া থাকতেন? এটা ইনিশিয়ালি এখন যতটুকু যাচ্ছে এক মাসখানিক হবে। এখানে তো দুজন থাকতো, আরেকজন কি পাওয়া গেছে? এখন তো না, আমরা যতটুকু দেখছি এখন একজনই আছে ঘরে। প্রাথমিক তদন্তে মানে শরীরে কোনো আঘাতের চিহ্ন কিছু পাওয়া গেছে? সেরকম ভাবে তো আমরা এখন দেখছি না, এখনো প্রাথমিকভাবে আমি এখনো কিছু ডিসিশন দেওয়ার মতো কিছু না, দিতে পারছি না এখন। ওর মাকে কি কোনো খোঁজ পাওয়া না, মাকে পাওয়া যাচ্ছে না। Thank you. Phiyaba biyango kwmai thangkha Tirthankar Dasgupta ni buma Nomita Dasgupta. Abono twi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Phiyaba o swngmungno twi mungsa kok sana nailiya police. Rajakhor Aulini simi Protomni kokthum Chini Khorang. Modi mane guarantee. Kami amchaini rangthongno kwrak khlai tisai manya hwnkhe kuchugo kasai manya haste tei haktorni swkangmung. Kwrak salo Rajakhor Aulini Sukanto Academy o luaijijak kaisa pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Kwrak salo UCO Bank ni luaijimung bai Rajakhor Aulini Sukanto Academy o khlaijakha SHG Credit Linkage and Finance Inclusion Program. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salni pandao bebagwi 130 SHG no UCO Bank ni bwkhaktwi rwjakha financial help. Abo hai kheno 95 SHG bodolno rwjakha beremni credit linkage ni sanction. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha saka, Modi mane guarantee. Kami amchaini rangthongno kwrak khlai tisai manya hwnkhe kuchugo kasai manya haste tei haktorni swkangmung hwnwi. দারিদ্র দূরীকরণের লক্ষ্যে ভারত সরকারের গ্রামোন্নয়ন মন্ত্রক দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের মাধ্যমে কাজ করছে। আমরা সবাই এ বিষয়ে জানি। এতে করে এ বিষয়ে আলোচনা এখানে হয়েছে যে এই যোজনায় স্বসহায়ক দলগুলোকে গ্রামীণ স্তরে ভিলেজ অর্গানাইজেশন অর্থাৎ ভিও এবং ক্লাস্টার স্তরে ক্লাস্টার লেভেল ফেডারেশনে যুক্ত করা হয়েছে। রাজ্যে বর্তমানে 51,254টি স্বসহায়ক দলের মাধ্যমে গ্রামীণ এলাকায় প্রায় 4,66,000 মহিলা যুক্ত হয়েছে। এর মধ্যে 19,954টি জনজাতি সম্প্রদায়ের মহিলারা আছেন, 9,068টি তপশিলি জাতিভুক্ত মহিলারা আছেন এবং 22,252টি অন্যান্য ক্যাটাগরির মহিলা স্বসহায়ক দল রয়েছে। দীনদয়াল অন্ত্যোদয় যোজনা জাতীয় গ্রামীণ জীবিকা মিশনের অধীনে 2,094টি ভিলেজ অর্গানাইজেশন এবং 102টি cluster level federation গঠন করা হয়েছে। এখন পর্যন্ত এই যে স্বসহায়ক দলগুলো প্রায় 40 কোটি 65 লক্ষ টাকা এই ব্যাংকের মাধ্যমে রিভলভিং ফান্ড হিসাবে এবং community investment fund হিসাবে 495 কোটি 21 লক্ষ টাকা প্রদান করা হয়েছে। এই যে মিশন, এই মিশনের মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে যারা মহিলা যারা আছেন আমাদের গ্রামীণ স্তরে, তাদের দারিদ্র্য দূরীকরণ এবং তাদের যে জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন, এর প্ল্যাটফর্ম এর মাধ্যমে তৈরি হয়েছে। আমরা সবসময় লাখপতি দিদি, লাখপতি দিদি, আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলেন। মোদিজির এখন সবসময় বলছেন, মোদিজি গ্যারান্টি দিচ্ছে। মোদিজি মানেই গ্যারান্টি, বারবার আপনারা শুনেছেন এর মধ্যে। তো সমস্ত সারা ভারতবর্ষের যারা গ্রামীণ স্তরের, আমরা জানি যে গ্রামীণের অর্থ ব্যবস্থা যতক্ষণ ধরে উন্নতি না হবে, এটা রাজ্যেরও উন্নতি হবে না তথা দেশেরও উন্নতি হবে না। তো এখানে স্বসহায়ক দলের সদস্যদের মধ্যে প্রায় 84,424 জন মহিলা সদস্য লাখপতি দিদি হিসাবে এখানে চিহ্নিত হয়েছে। তো স্বসহায়ক দলগুলোর সার্বিকভাবে মজবুত করতে মহিলা স্বসহায়ক যে দলগুলোর মধ্যে আরও 400 কোটি টাকা bank credit linkage করার পরিকল্পনা রয়েছে। এই 400 কোটি টাকা ব্যাংক ক্রেডিট লিঙ্কের এই যে পরিকল্পনা রয়েছে, কিভাবে গ্রামীণ স্তরে এবং সারা ত্রিপুরাতে এবং তথা ভারতবর্ষ এই যে অর্থ ব্যবস্থা কোন দিশায় যাচ্ছে, আপনারা একটু অনুমান করতে পারেন। 2024 সালের ডিসেম্বরের মধ্যে আরও 90,000 লাখপতি দিদি করার পরিকল্পনা রয়েছে। স্বসহায়ক দলের সদস্যদের যে আর্থিক এবং জীবনমাত্রা মান উন্নয়ন হবে, তার জন্য 14,308টি যে মাইক্রো এন্টারপ্রাইজ গড়ে তোলা হয়েছে। স্বসহায়ক দলের ভিলেজ অর্গানাইজেশনের মাধ্যমে 563টি custom hiring centre এবং 759টি প্রডিউসার গ্রুপ মহিলা সদস্যদের দ্বারা গঠন করা হয়েছে। এখানে কৃষিভিত্তিক সহায়তার ব্যবস্থা করা হয়েছে। প্রায় 1,66,000 মহিলা কিষাণ হিসাবে চিহ্নিত করা হয়েছে। Pandao hasteni montri okra Doctor Manik Sahano karwibo manjakha UCO Bank ni Executive Director tei General Manager no khobwi kubun ojomarok. Rajakhor Aulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Rang puisa tei package bai methepjaglak TSP. Chwng nango separate state eba Tipraland. Kwrak sal sarigo kaisa kokthum panda khwlaiwi o kok saka TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Kokthum pandao manjakha TSP ni Vice President Dinesh Debbarma tei haste tangphang Chandan Tripura. Kwrak salo kaisa kokcha pandani bisingtwi khwlaijakha TSP ni Executive Committee. Sridam Debbarmano swnamjakha TSP ni haste achukphang tei Dinesh Debbarmano khwlaijakha Vice President. Abo hai kheno Chandan Tripurano TSP ni General Secretary tei Sojol Debbarmano khwlaijakha Chief Organizing Secretary. Khorok chuku Executive Member no khobwi bebagwi khorok chibrwi adongrokno twi khwlaijakha TSP ni kwtal Executive Committee. Kwrak sal sarigo kaisa kokthum panda khwlaiwi o koktwma saklaikha TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Kokthum pandao kok sanani thangwi TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma saka, rang puisa tei package bai methepjaglak TSP. Chwng nango separate state eba Tipraland. Bwskangni salo separate state ni sanmungo haste gwnangwi khwlaijaknai kotor movement hwnwi. Tini bishes khlainai thaisingo sajakha, chwng tini Home Ministry ni je protinidhi khoroksa phainai A K Mishra, chwng bo bai tini malaikha. Sudu malaima simiya, chwng bono memorandum bo kaisa submit khaikha. O memorandum submit khlaimani yagulo chwng obno twinai detail salaikha. Tai bo chini o je indigenous people rokni sanmung naimungno bo ekdom bo gosikha. Ebong chini constitutional right no twi bo chwng salaikha, abo bo gosikha, bo sao Delhi thangwi bo omrokno twinai kok salainai. To tini alochona khubui-no kaham wngkha. Hwnkhe chwng paithago chwng obono sao je tangwi tini chwng TSP ni o bodol torof theke chwng teisa Tipraland State Party jeta TSP oboni twinai chwng dabi khlaima hwnkhe statehood chwng naio. Jeta Article 3 ni, Part 1, 3 ni obno chwng belaino emphasize rwo. Chwng 2 no bo riya akokya, 2 no bo rwo. Kintu particularly 3 no chwng belai emphasize rwo. Hwnkhe chwng tini a satani o bo sao Tripura ni development rok koto kisu khlaijago, package rok najago. Chini kok ka abo ya. Chwng package onek kisu no package mankha, wngkha, Tiprasa rok bwswk jotoni development wda wngya, abono chwng tai saliya, chwng nango state separate statehood. Suja sapta kok chwng abono bono tini sai kha. Tai chwng agami dino o je chini statehood, separate statehood ni bagwi chwng bwskango andolon ni kormosuchi bo nanai, tai andolon bo khlainai. Onyanno jara Tripura rajyoni political party borok bo khlai mano, khlai tongo. Kintu TSP chwng o bodol chwng khe specific o chini Tipraland State Party twino chwng andolon khlainai. Oboni logi logi chwng tabuk obo bo sana naio je Tripura ni je sorkar aro IPFT, BJP je jot sorkar tongo, o jot sorkar tongwibo chini borokni jeswk development wngnani kok abo bo wngya. Mudda kok chini borokni kormochari government ni je seba, government ni chakri manani aborok hoite bonchito wng tongkha. Chwng naio Tiprasarokni sudu artho samajik simi development ni kok ya, kok khe chini sangbidhanik odhikar abo se chwng mana nangnai. Chwng obono hoite kunu compromise o chwng thanglak, thabo thangya. Oboni bagwi chwng tini chini press, chini takhuk tei bukhuk songni bisingtwi chwng obono nong bisingtwi teibo highlight wngthung. Chwng je khlai tongmani abo kok simiya, abo bastob samungo bo chwng rup rwnani chwng chesta nai tongo nongni media ni bisingtwi. Ajai ang obo aswk sanai, tabuk chini vice president bo tongo, ani chini GS bo tongo, borok bo kisa share khlaina. Obo hai kheno kokthum pando TSP ni kwtal Vice President Dinesh Debbarma koksilchamung tisaka, tabukbo interlocutor chongjakha hwnwi kaisa notification tikhlaijakya kho. A K Mishra ba Ministry of Home Affairs bai chongwi rohorjak North East India ni advisor se hwnwi. Chwng keboni kunu jonogosthini chwng birodhi ya, kunu dhormoni birodhi ya. Chwng oroni son of soil chini near future je existence chini, chini kunu guarantee kwrwi. Aboni bagwi chwng naikha, Songbidan ni je frame o tongmani, Songbidan mutabek je oro je Article 3 ni kokno tangwi mention ma khaikha, chwng Songbidan onujayi chini guarantee nango. Hingkhe nango hinwi andolon to oro sutropat tongo. Even democratic system o je andolon khainai ni songe songe loge loge chwng nukha, chini onek youth rok silai twiwi bolomo thangkha, NLFT wngkha, ATTF wngkha, TNV wngkha, TNV 17ta seat tongmani chini ah jaga tinta seat tubukha. Hingkhe abo chini solution lamaya. MLA seat bari khaino abo solution wngthangya. Hingkhe dabi to jotono statehood ni bagwino ongkhoro, ongkhor phuru hingkhai. Ulo hingkhai kus na kus se wngthango. Abo muitu narwkdi. Chini previous je political party. Chini borok khub socheton. Ekota wngo, thansa wngo. Thansa wngwi dabi adaina andolon khaio. Kintu netarok tamo khai? Bo jokhon power hunger wng thango, bo jokhon bini prosasonik prolobon phaio, aphuru hwnkhe tamo internal karon tong saimaya, Delhi thango, kendriyo sorkar bai gota bungo, understanding bungo, wngwi yakoi oro nijini dopha je netritwo ri tumnai phadi thansa dabini hinwi phunuknai, bono nono teisa lepe phiru. Nono lepe na khaio. Hai phano wngmano. Tini jara dabidar, swkangbo nukha chwng, IPFT jebhabe jonosomorthon mankha, Tripura rajyoni youth to kwrwi kha kaisa phano jeta IPFT no somorthon khaiya. Amtwi kwrwi kha. Ebong borokni ekta poito phaikha, ao, mo tabuk le bo, mo no jora chwng mannani, Tipraland hinwi kha khaimani. Kintu kuno ekta oggato karone nirok bhumika naharkha. Swngdi netarokni uttor tamo? Chwng a dabi yakarya khoble. Ang kuno bekti akromon khai kok saya, jemon Tipra Motha chwng tang yakarna kwlaikha. Tipra Mothani leader rok swngdi, top bottom no swngdi, grassroot level theke bo sanai tamo. Chwng a dabi yakarya khoble, bukhuk bai sao. Yakhaba sanai, Tipraland abhi bhi jinda hai. Ari, budi, nwng ma umaya kho, kichu ya kho, bahai khe jinda hai. A dabi chwng yakarya hinso. Yakarya, ang nono practically nukna nangano. Nwng bo jaga nini ekta likhito nwng wngkha ba, nini memorandum submit khaijak kha ba, bo jaga nothibukto khaijak kha ba, nini ekta on record phunuk di nwng. Ang to compromise khaina kok ya. Ang to nini package no manina kok ya. Nwng tini chini bisingo dopha bai dopha onek kok laikha. Ulo khai niji bai niji se kok laisu, bo masa bo mayung hinwi. Bohu borok sabrut thwikha, chini borok thwikha. Thwimani yagulo 500 koti, 1000 koti hin rijak khaino ang gose sika a package. Rang se watwi wanai bo, aptwi rok bo nukha bwle YouTube rogo. Rang watwi se wana nai tongkha. Are chini demand to rang ya. Chini demand package ya. Ani constitutional guarantee se nango. Constitutional solution hin sao. What type of solution? Bini specific nwng phunukdi, mo hai hwnkhe ani constitutional solution wngkha hinwi. According to the constitution. Nini article mention khai sadi. Nwng black and white nwng ekta written phunukdi, tam bai sap bai sakkor wnglaikha. Sakkorota ma phunuknai nwng. Aro ahai ahai khe bok bai chukti wngkha. Buini dabi sonoto, buini manifesto o election ni swkangni aborokno chwng mane naiya. Abo bai chini solution phaiya. Solution phaiya, ebong chwng tak nugo, Tiprasa 12 lakh ni moto o mwchangya aswk kisisa o chwng oroni son of soil wngwi. Nwng nini ST quota fulfill khaijakya. Bekar nogo nogo MA pass, BA pass, doctor, engineer bekar tong tongo. Koijonno chakri rima kha? ADC o rang rijago development ni bagwi. Koita development mo khaikha hinwi nwng mokol bai nukjakna jat phunukdi. Kintu aboni slai besi soto soto obijog le tongo. Abo chini thani bo tongo. Borok challenge o thangkhai, chwng norokno nuhunwi prokash khai phiyoknai. Abo porborti somoyo. Kintu sudraina nango. O ADC bo chwng tubuo, gorber songe sao, bohu porishrom khaina nangkha, onek jubok bolidan rilangkha. Jara oroni a dabini uddokta ba founder leaders rok kwrwikha, to phano kisa achievement chwngno phunuk kwlangkha. O phan se kwrwi hwnkha hwnkhe chini nokthai hinwi tongla khamu. Tarpore chwng ei je Forest Right Act mama bai, haswk saka 150 bochor, 200 bochor, 300 bochor, generation by generation tongwi thangkha. Bini nokthaini kunu thikana kwrwi. Bono kunu government scheme o ekta kisu ri maya. Tangwi maya, bini nokthai se kwrwi. ADC area. ADC area bisingo within the ADC area, forest reserve, RF, reserve forest, social forest. Hingke chini tamo wngkha ba ultimately. Othocho buini bwsa influx wngwi phaiman saka to phaimani bini to obbohoton tongo tabuk. Chwng Citizenship Amendment Bill no twi chwng jodi andolon khaiya hwnkhe, tini tebo tujak khamung, ain swnamwi se tujak khamung, amendment bill se hwnkhe to ain se swnam sijak kha ble. Citizenship Amendment Act se wng thangkha ble. Takhe act khai rikha. Like, jephang to andolon khaimani phol ma khna bwle chwng. Abo sutropat khaikha chwng. Chwng le pisok yakho. Nini Tipraland issue theke chwng pisok yakho. Nini nwng development khaidi, aro chini kunu bada kwrwi, kunu comment kwrwi chini. Bibhinno party theke tini Tiprasa chini dophani bagwi hamkrai hinwi tubukha, abo government ni bo kortobbo, nwng sainai bo. Kintu andolon khaina nangya nina development bagwi 500 koti, 1000 koti, aptwi central leader rokni 500, 1000 koti bongthani hain tong tongo. Nini ekta state, ekta dophano chalokmani. Abo kuna kaisa se thangya bongni. Aboni bagwi nwng silai bo romna nangya, aboni bagwi nwng andolon bo khaina nangya, thansa thansa bo hinna nangya, aboni bagwi no compromise hinna nangya. Abo compromise bai twi mano. Sombhoboto utwi mang nukle, jemon previous government form khaikha, chini dophano thansa khai tubuinai government o hap thangkha. Jesa khe bang problem likha, protibad khailai kua, Motha khaijak kua, sab saima Motha boda khana soni hap thangno. Masni prothom dik rogo da habwi tongno, abono lepena bagwi da chini A K Mishra bo phaikha, sab saima. Haiba wngma le, jonogonno ani onurodh, nongni media ni madhyam twi ta sokejak bai sidi, obswk khe ta phaljak si tong, kunu bekti no oro o montri charinani, gwnang kharinani, koti koti rang burinani bagwi, dophano phalrina bagwi chwng le party khaiya. Ebong TSP protiggaboddo, agami dino bo chwng chini transparency nuknai, democratic way te chwng andolon kormosuchi nuhurnai, chini party khai tongbo, sabno tam khainai party ni bisingo alochona wnglainai, jekunu demand khaina thangbo, jekunu political party bai alochona khaina thangbo, transparency tongnai. Ebong Tipra Mothani torof theke bo dabi khaijak kha, sajak kha je bong torof theke khwnao je A K Mishra naki Tripura o interlocutor. Engkhe interlocutor to tabuk jora ang saimamani mote bo interlocutor appointed ya, bo interlocutor ya tak bo till today, till the date bo interlocutor ya. North East Affairs ni advisor as well as Home Affairs ni ekjon protinidhi. Abo chongwi rijak masi, kintu not appointed as a interlocutor of Tripura state. Abo chongjak ya. Abswk jortwi chwng sio. Ar jodi keno party saiman tokhai ba protest pa khai tong chini mo kok rokno. Kintu bo kichu ya. Hingkai Tripura o interlocutor chongna nangya ble. Chwng aswk andolon nugo. Telangana statehood mankha, nini wngkorok mankha, ja manthanai rok interlocutor chong chongwi maya Jharkhand mankha. Chwng bo Sixth Schedule manphuru interlocutor chongya ble. Chini political leader rok fight khaio, demand place khaio, raise khaio chini andolonkari rok. Abo bai man ble, oro tamo ba? Abo to bo phaimani chwng osontusto a kok ya. Government ni machinery to bini onek rokom upai tongo. Ega boni madhyam twi phano chwngno jodi Tipraland ri rikhai, most welcome, Government of India no chwng thanks rinai, alada invite khai bini bagwi prosongsa khainai, jodi chwngno Tipraland ri rikhai. Kintu kunu kichu nono package tekage rikhai, aro chini kunu comment kwrwi ani dophan borok mano. Ga abswkni bagwi ang yasi sur sulaiwi, walaiwi, kumphuru kai, kumphuru kai horo tepsa mala laiwi, aptwi rok le chini activities o tonglak TSP ni. Abo norok teibo nukgana, abo near future ni bepar, chwngbo sasuk maya ba. Tamungno khub sombhoboto onek poriborton nukgani e bosor kwtal phaiya swkangno. Besi diklak norok thani teisa chwng press nuhunna nangano, nungwi sana kwlaiyano. Chwng samani kok tamo saka tabuk, agi tamo saka, abono chobwi narwgwi nong thani teisa nuhunwi sana. Chwng kintu lama khorokha hinwi ang sao. Kokthum pandao manjakha TSP ni President Sriram Debbarma, Vice President Dinesh Debbarma tei haste tangphang Chondon Tripura. Rajakhor Aulini simi Amit ni kokthum chini khorang. Kwrak sal diporo Bottola hatini phalnok khammani thai berai naikha hasteni opposition leader Animesh Debbarma. Phalnok khamjaknairok bai kok salaikha mwchang Animesh Debbarma. Abo hai kheno phalnok khamjagwi biyalo kwlaijak baniya khlainairokno dakti dakti haste haphangni bwkhaktwi chubachu khlaijaknani sanmung tisakha hasteni opposition leader Animesh Debbarma. Koktisal hor diporo khamwi thapla chamani Bottola hatini 74, 79 phalnok khamwi thapla chakha Bottola hatini kwbangma grocery, stationery tei mwkhwtwng phalnok. Bottola hatio hor nangmani koktwma mankheno tangsal phungo Bottola hatio thangwi soikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei AMC ni mayor Deepak Majumdar. Wngya wngya hwnphano 2.5 crore ni manwi khwnwi khamwi thapla chakhana hwnwi sakha montri okra. Jeswk mansak haste haphangni bwkhaktwi khlaijaknai borokno chubachu hwnwi kok rwmani hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni yagulo kwrak sal diporo Bottola hatini phalnok khammani thai berai naikha hasteni opposition leader Animesh Debbarma. Phalnok khamjaknairok bai kok salaikha mwchang Animesh Debbarma. Abo hai kheno phalnok khamjagwi biyalo kwlaijak baniya khlainairokno dakti dakti haste haphangni bwkhaktwi chubachu khlaijaknani sanmung tisakha hasteni opposition leader Animesh Debbarma. এই যে বীভৎস একটা আগুনের যে তাণ্ডব, এটা তো আমি কল্পনাও করছি না যে এইভাবে একটা অগ্নিকাণ্ড এখানে হবে। বটতলা মার্কেটের সাথে কিন্তু আমি অনিমেষ দেববর্মা আমার একটা বিশেষ ভালোবাসা এই বাজারের প্রতি আমার আছে। আমার মনে আছে এই বাজার থেকে আমি ক্যালকুলেটর কিনে ইঞ্জিনিয়ার হলাম। ওয়াকম্যানের সময় আমি এই বাজার থেকে ওয়াকম্যান কিনেছি। এই বাজার থেকে 15 টাকা দামের যে ডিজিটাল ঘড়ি, এটাই দিয়ে আমি মেট্রিক পাশ করলাম। এই বাজারের সাথে আমার কিন্তু ভালো যোগাযোগ। এখন এই বাজারের জ্যাকেট পরে আমরা বড় হই। তো এই বাজারটা যে এইভাবে ধ্বংস হবে, আমি সত্যি দুঃখিত এবং মর্মাহত। যাদের ক্ষতি হয়েছে তাদের পাশে আসি। এই কারণে আজকে এখানে এলাম। সরকারের কাছে আমার একটা দাবি থাকবে, মৌখিক না, লিখিতভাবে আমি দাবি জানাচ্ছি আজকে যে এই অগ্নিকাণ্ডে যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছেন, roughly 140 to 155 shopkeepers directly ওনাদের ক্ষতি হয়েছে এবং আপনারাও দেখেছেন, totally it has been gutted to fire। এটাকে পুনরুদ্ধারের আর কোনো ব্যবস্থা নেই, নিউ কনস্ট্রাকশন। তবে একটা জিনিস আমি লক্ষ্য করলাম যে বটতলা বাজার ত্রিপুরা রাজ্যের সবচেয়ে ব্যস্ত এবং বড় বাজার বলে আমি মনে করি। এই বাজারটাকে কিন্তু সাইন্টিফিকভাবে যদি আমরা না করি, এটা সাইন্টিফিক না। আপনারা ওনাদের কাছে শুনেছেন যে ফায়ার সার্ভিসের গাড়িটা ঢুকতে পারছে না। It is not scientific। সরকারের কাছে আমি বলবো, এই বাজারটাকে সাইন্টিফিকভাবে বিল্ড করা হোক এবং যাদের ক্ষতি হয়েছে তাদের জন্য একটা রিহ্যাবিলিটেশন প্যাকেজ, আমি বলছি রিহ্যাবিলিটেশন প্যাকেজ ঘোষণা করা হোক। ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্টের ক্ষেত্রে কি হয়, ভূকম্পে যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয় তাদের 2 লক্ষ টাকা বা 5 লক্ষ টাকা, ট্রেন অ্যাক্সিডেন্টে যারা মারা যায় তাদের যেমন একটা প্যাকেজ দেওয়া হয়, সরকার অতি দ্রুত এই রিহ্যাবিলিটেশন প্যাকেজ যেন ঘোষণা করে, তার দাবি আমি করছি। এবং আগামী দিন এই বাজারটাকে কিভাবে বৈজ্ঞানিক, বিজ্ঞানসম্মতভাবে এই বাজারটাকে যেন গড়ে তুলে, তারও আমি দাবি জানাই। As a leader of opposition, সরকারকে আমি এটাও দাবি জানাবো যে আপনারা যখন ডিজাইনটা করবেন, দয়া করে বিরোধীদের সাথে নিয়ে এটা করবেন, কারণ এই বাজার আমাদের সবার বাজার। এই বাজারটা যেন রক্ষা হয়, ভালো হয়, আরও যেন ভালো হয়, এটার দাবি আমার থাকবে। এবং বাজারের যিনি সেক্রেটারি এখানে আছেন, প্রেসিডেন্ট, আমি ওনাকেও বললাম যে লিখিত কপি আমি মুখ্যমন্ত্রীকে দেব, ওনাদেরকেও আমি সেই কপি দেব। এবং প্রয়োজনে যদি বিধানসভার অধিবেশনের আগে কোনো ধরনের প্যাকেজ যদি ঘোষণা না হয়, এটা বিধানসভায় আমরা উত্থাপন করব এবং আলোচনা করব, এইটুকু বলতে পারি। And we are with them। এই যে ছোট ব্যবসায়ীরা যারা আলু বিক্রি করে খায়, যারা চাল কুমড়া বিক্রি করে খায়, এদের অবস্থা কি হবে? এদের তো পথে নেমে যাবে। Only government can save. এবং সরকারের এই খাতে অনেক টাকা আছে, সরকার দিতে পারে। সো এইটুকু দাবি রেখেই আমি ওনাদের সাথে যোগাযোগে থাকব। এটা কোনো পার্টির ব্যাপার না, এটা কোনো জাতির ব্যাপার না, এটা হচ্ছে আমার ত্রিপুরার বাজারকে রক্ষা করতে, এই কারণে আমরা এখানে আছি। গতকাল উদয়পুরে এই ধরনের একটা অগ্নিকাণ্ডের ঘটনা আমি শুনেছি। বাজারে যে সমস্ত জায়গায় পাওয়ার ডিপার্টমেন্টের লেকোনা আছে, সমস্ত বাজারে ত্রিপুরা যে জায়গাটাতে ব্যবসা বাণিজ্য হয়, সমস্ত বাজারে যেন time to time পাওয়ার ডিপার্টমেন্টের লোক এসে এইগুলো চেক করে, তারও দাবি জানাচ্ছি। Abo hai kheno Maharaja Bir Bikramni simlangno repairing khlainani bagwi sanmung tisakha hasteni opposition leader Animesh Debbarma. A salo Botla hati beraiwi naimani jorao hasteni opposition leader Animesh Debbarmani logio tongkha MLA Swapna Debbarma. Rajakhor Aulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Chuak kephek khoroksa borok bai bujagwi chokha khoroksa chakrani langma. Bini mung Ranjam Ali. Tongthai bini Gokul Nogor, patimung Udaipurni Gokulpur Agriculture Chowmuni amchaio. Koktwmao saimankha, kwraksal sarigo sak baithangni malkhung bai kheno nogo kiphilwi tongmani Akhtar Hussain mungwi khoroksa sikla. Phiyaba Gokulpur Agriculture Chowmuni amchaio sokbai kheno bini malkhungno bathak rwui malkhungni tikhlaiwi butok khlaikha bono Kanai mungwi khoroksa chuak kephek. Akhtar Hussainno bujakmani nugwi mana khlainani bagwi swkangwi phaikha Akhtar Hussainni mama Ranjam Ali. Phiyaba Ranjam Alinobo butok khlaikha Kanai mungwi o borok. Patimungni yagulo Ranjam Alino twlangjakha Udaipur sakham nogo. Phiyaba sak naijagwi tongmani jorao chokha bini langma. আমি প্রথম গাড়িটা লইয়া যাইতাছি এগ্রিকালচার চৌমুহনী দিয়া। তো হে আইতাছে, হে মদমত্ত অবস্থা আছিল। তো এই হে মিডল দিয়া এসে ক আমারে আইয়া সেটা গালাগালি করতাছে। তো আমি কিভাবে গাড়ি চালাই? তোমার নাম? আমার নাম আক্তার হোসেন। বাড়ি কোথায় তোমার? গোকুলপুর। হে কে? হে হইলে এগ্রিকালচার চৌমুহনী হের বাড়ি। হে হইলে কানু, কানু, কানু মনে নাম। নাম সঠিক নাম আমি জানি না। এরপরে তারপর? হে আইয়া সেটা আমার কলার টলার ছিঁড়া লাইছে, মারামারি করছে আমারে। তারপর? তারপর এই হ্যাঁ, এরপর আমার মামা আছিল, মামারও মারধর করছে, অন হের বেশি সিরিয়াস অবস্থা। তোমার মামার নাম কি? আমার মামার নাম রজ্জব আলী। বাড়ি কোথায়? গোকুলপুর। কই মারছে? হ্যাঁ, মারছে এগ্রিকালচার চৌমুহনী। কোন জায়গাত আঘাত করছে? আঘাত করছে, কখন কোন জায়গাত আঘাত করছে, এটা এখনো সঠিক জানি না। মাথা টাথা এমন কোনো কিছু? এই মাথা তো মনে হইতে পারে। ঘুষি টুষি, অন্ডকোষ করতে পারে, ঘুষি টুষি। এখন তো মারা গেছে নাকি? হ্যাঁ, মারা গেছে। সন্ধ্যা 5টা 20-তে রজ্জব আলী নামে এক ব্যক্তি, 60 বছরের, গোকুলপুরের বাসিন্দা, কে নিয়ে আসা হয়। আমাদের ফ্যামিলি মেম্বার্স, ভাই এবং ছেলেরা মিলে পেশেন্টকে দেখে আমরা ডেথ বলে ডিক্লেয়ার করি এবং পুলিশকে ইনফরমেশন দিয়ে দেওয়া হয়। পরবর্তী এমনি বাড়ির লোকেদের কাছ থেকে খবর পাওয়া যায় যে 20-25 মিনিট আগে একটা অ্যাসল্ট হয়েছিল বাজারের, গোকুলপুর বাজারের এখানে। আর বাকি খবর, পরবর্তী খবরগুলি পুলিশ তদন্ত করে। এখন কি মৃত? পেশেন্ট এখন মৃত আছে। Patimungni yagulo Kanai mungwi o borokno romnani bagwi habao ongkhorjak Radhakishorpur thanani police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Statehood ni sanmungo kwraksal phungo Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra bai malaikha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Statehood sanmungni logi logi Union Territory Council no bo alternative sanmungo tonjakha hinwi sakha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Kwraksal phungo dalbidal political party tei dalbidal organization ni ojamarok bai malaimani logi logi haino hai philnwi beremo Council of Tiprasa hodani ojamarok bai malaikha Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra bai malaiwi memorandum yapharkha TSP bodol. Malaimani jorao haino hai statehood ni sanmung tisakha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Statehood sanmungni logi logi Union Territory Council no bo alternative sanmungo tonjakha hinwi sakha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Chwng chini Council of Tiprasa hoda Ningoi tini A K Mishra, Advisor, Ministry of Home Affairs, Government of India nungjagwi chwng phai. Chini 15 jon protinidhi malaikha tini. Bo second round discussion. Amoni swkang chwng 27 tarik July o 2023 Delhi bo thangwi chwng prothom round discussion A K Mishra bai khlaikha. Tini abo second round discussion. Chini dabi dawa je tongmani chwng 27 tarik July no joma rikha aro. Tini oro teibo additional kono kok da tong ba abo rwtwi kok lamung khe ta. Hwnkhe tini ni kok salaimungo tamo tamo mane dabi rok? Dabi to chwng statehood demand sano, yakaba Union Territory chwng alternative hisabe rikha ta. Political chini je demand hisabe je tongo chini dopha banchinani bagwi, chini survival existence ni bagwi, chini joto sila nangkukmani khe tabuk Bangladesh ni borok je phai tongo, habwi tongo, chwng si tong ble. Ah jaga chwng bahai khe chini habo tongnai constitution solution safeguard mana bagwi chwng jano kha ta. Kendra sorkar ni borok tabuk tam ri riya, abo chwng naisik nai tongo. Abo je bahai ma tong, manano hai da ma tong sir? Ekta kisu to obviously mannai. OKP Government of India to dui round discussion khaikha. Ebong chwng bai simi ya, onek group bai saka, joto stakeholder bo kok salai, state government salai khe miya o. Kam twi khe tabuk ekta solution tikhlain phaichingno thang tongo Government India, abo nukjak tongkha. Ebong chwng asa khlaio, Lok Sabha ni election swkangno ekta kisu chini dophani bagwi mannai, kendra sorkar hoite, amtwi asa twi naising lai tongkha. Lok Sabha chongbarni swkangno hasteni lukurokni bagwi mungsaya mungsa koktwma kaham tubui phainai haktor haphang hwnwibo khatungjakmani kok saka Council of Tiprasa hodani ojamarok. Rajakhor Aulini simi salsongni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। তুই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो जूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तो रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksal sarigo Rajakhor Aurini kaisa bara nogo mankha saltham salbrwini kwcham khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Tirthankar Dasgupta. Phiyaba nokni kwmajak buma Nomita Dasgupta. Patimung Rajakhor Aulini Joynagar amchaio. Modi mane guarantee. Kami amchaini rangthongno kwrak khlai tisai manya hinkhe kuchugo kasai manya haste tei haktuni swkangmung. Kwraksalo Rajakhor Aulini Sukanto Academy o luaijijak kaisa pandao kok sanani thangwi o bahaino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rang puisa tei package bai methepjak glak TSP. Chwng nango separate state eba Tipraland. Kwraksal sarigo kaisa kokthum panda khwlaiwi o kok saka TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Kokthum pandao manjakha TSP ni Vice President Dinesh Debbarma tei haste tangphang Chandan Tripura. Kwraksal diporo Bottola hatini phalnok khammani thai berai naikha hasteni opposition leader Animesh Debbarma. Phalnok khamjaknairok bai kok salaikha mwchang Animesh Debbarma. Abo hai kheno phalnok khamjagwi biyalo kwlaijak baniya khlainairokno dakti dakti haste haphangni bwkhaktwi chubachu khlaijaknani sanmung tisaka hasteni opposition leader Animesh Debbarma. Chuak kephek khoroksa borok bai bujagwi chokha khoroksa chakrani langma. Bini mung Ranjam Ali. Tongthai bini Gokul Nogor, patimung Udaipurni Gokulpur Agriculture Chomoni amchaio. Statehood ni sanmungo kwraksal phungo Ministry of Home Affairs North East India ni Advisor A K Mishra bai malaikha Council of Tiprasa hodani ojamarok. Statehood sanmungni logi logi Union Territory Council no bo alternative sanmungo tonjakha hinwi saka Council of Tiprasa hodani ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi kwraksalo Kalyanpurni Lotus Committee Hall nogo khlaijakha BJP bodolni kaisa kokcha panda. Kokcha pandao narwai okra wngwi manjakha MP Rebati Tripura. Abo hai kheno a salni kokcha pandao manjakha Khowai hangkorni achukphang MLA Pinaki Chaudhury, Montri Bikash Debbarma, amchaini mondol achukphang Jibon Debnath no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Jonojati Morcha Khowai jelani uddoge o sangothoni boithok, o boithogo chini Jonojati Morchani Rajya Sabhapati ebong chini Jonojati Hamkrai Montri Honorable Takhuk Okra Bikash Debbarma, chini jelani party ni jela sabhapati BJP ni ebong borom gwnang MLA chini Pinaki Das Chaudhury tongo, jela porishod ni sabhadhipati bo tongo chini, tai BAC chairman rok joto karjokorta rok twi sangothoni boithok. O jela o chwng sangothon no Jonojati Morcha no bishesh khlai taibo bwswk bai kwrak khaima, bo bo jaga o chini durbolota abono jemon chwng uansuk laikha, eboni bo bo jaga taibo samung tangna nang abono twi bo kok salaikha. Hingke tabuk agini slai Khowai jela onek shoktisali wng tongo, jebhabe agi onno party ni jebhabe akromon ba bada abo agini slai kom wngkha, orthat onnanno dol durbol wngkha, karon aboni ekmatro karon jonojati rok bo tabuk Doctor Manik Sahani netritwe rajya sarkar jebhabe samung tang tongo ebong Narendra Modi jini netritwe jebhabe chini sarkar samung tang tongo, joto benefited wng tongo, benefit man tongma bagwi chini proti asta bhorosa teibo barikha jonojatirokni je Sabka Saath Sabka Vikas slogan ni bisingtwi asole bujikha Tiprasarokni, tarpore jonogonni sarbik unnoyon, overall development khainani thangkha khe ekmatro BJP, BJP sara bikolpo kwrwi. Ar BJP ni Jonojati Morcha ekta morcha, omo jonojatirokno bwsang twlangnani khetre netritwo ri tongo. Abo jonogon bujikha, aboni bagwi tabuk Jonojati Morchano borok hamjagwi teibo phaina nai tongo. Phainai 2 tarik chini manoniya mukhyamantri bo Khowai jela sofor khainai. Ang media ni bisingtwi ang onurodh khaina naio, o jelani borokno chini mukhyamantri Manik Saha jokhon phainai, bini soforno successful khainani khetre joto sohojogita khainani bagwi. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo hasteni Food Department tangnogo Indian Oil Corporation Limited ni ojomarok bai kokchap pandao achukha Montri Sushanta Chowdhury. Kokchap pandao montrino karibo manjakha Food Department ni kuchuk ojomarok. A salni kokchap pandao Shekarkut amchaio khwlaijagwi tongmani petrol, diesel tei kerosene depot ni samung humungno twino salaijakha koklam hwnwi sakha Montri Sushanta Chowdhury. তাদের official, high অফিসিয়ালরা এখানে এসেছে। আমাদের শেখেরকোটে যে ইন্ডিয়ান অয়েলের একটা বড় প্রজেক্ট হচ্ছে, যেখানে পেট্রোল, ডিজেল এবং কেরোসিনের স্টক থাকবে এবং গত 22 সালে, আমাদের 2022 সালে তার কাজ শুরু হয়। প্রায় 500 কোটি টাকার উপরের প্রজেক্ট এবং প্রায় 85 একর এরিয়ার মধ্যে সেই প্রজেক্টটা তৈরি হচ্ছে। এটা যখন সম্পন্ন হবে, আমাদের রাজ্যে বর্তমানে যেটা ধর্মনগরে সেখানে ডিপোটা রয়েছে, সেই ডিপোটা আমাদের এখানে শিফট হবে শেখেরকোটে। এবং আমরা এই diesel, petrol, kerosene এই সমস্ত ক্ষেত্রে যে মজুদ, সেই মজুদটা আমরা সঠিকভাবে করতে পারবো। এবং আইওসিএলের এমন একটা ইচ্ছা রয়েছে যে আগামী দিনে পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশেও যেন আমরা সেটাকে এক্সপোর্ট করতে পারি। তো সেটা মাথায় রেখে কাজ শুরু হয়েছে, প্রায় 30 পার্সেন্টের উপর কাজ সম্পন্ন হয়েছে। কিন্তু কিছু সমস্যা রয়েছে রাস্তাঘাট নিয়ে, ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন, রাস্তার নতুন তৈরি করা, পিডাব্লিউডি কে বলা হয়েছে তৈরি করার জন্যে, ফিনান্সিয়াল ব্যাপার নিয়ে কিছু সমস্যার ব্যাপার রয়েছে। সেই বিষয়গুলো নিয়ে এবং কত তাড়াতাড়ি এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করা যায়, যাতে আমাদের বিভিন্ন সময় আপনারা দেখেন যে বর্ষার সিজনে বিশেষ করে আমাদের রাস্তাঘাটের যে প্রাকৃতিক যে গোলযোগ হয়, তাতে রাস্তাঘাটের অবস্থা খুব খারাপ হয়ে যায় এবং তার জন্যে সঠিক সময়ে পেট্রোল, ডিজেল এই জিনিসগুলো আসতে অসুবিধা হয় এবং এতে করে একটা আর্টিফিশিয়াল ক্রাইসিস তৈরি হয়, মানুষের মধ্যে একটা হয়রানির মানুষকে শিকার হতে হয়। তো তার থেকে মানুষকে, রাজ্যের জনগণকে দূর করার জন্যে আমাদের এখানে এই যে ডিপোটা তৈরি হচ্ছে, সাফিসিয়েন্ট স্টক থাকবে এবং মানুষের যে হয়রানি সেটাও দূর করা যাবে। তো এই বিষয় নিয়ে আমাদের আজকে আলোচনা হয়েছে। আমাদের কাজ ফুলগতিতে চলছে, পুরো মাত্রায়। অফিসিয়ালরা সেখানে মানে সরজমিনে পরিদর্শন করবেন এবং আগামী দিনে আমরা মুখ্যমন্ত্রী লেভেলে এবং আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রক, পেট্রোলিয়াম মন্ত্রকের যৌথ সহযোগিতায় আমাদের এই প্রজেক্টটাকে আমরা সম্পন্ন করব। যে সমস্ত ড্রব্যাকসগুলো বা আমাদের শর্টফলগুলো রয়েছে, সেই শর্টফলগুলো আমরা অচিরেই দূর করে আগামী 25 সালের মধ্যে এই প্রজেক্টটা সম্পূর্ণ হবে। যদিও আইওসিএল চাইছে 25-এর আগেই এই প্রজেক্টটাকে সম্পূর্ণ করতে। তো আমরা আশাবাদী এই প্রজেক্টটা সঠিক সময়ে সম্পন্ন হবে এবং এতে করে diesel, petrol, kerosene যে মজুদ, সেই ক্ষেত্রে রাজ্যের মানুষ একটা বিশাল উপকৃত হবে। Rajakhor Aulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 5 থেকে 12ই নভেম্বর 2023। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন, সোনার গয়নার মজুরিতে 30% ডিসকাউন্ট, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ডিসকাউন্ট, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 15% ডিসকাউন্ট। প্রতিদিন চারটি সোনার লকেট জেতার সুযোগ আর মেগা লাকি ড্রতে জিতুন তিনটে ডায়মন্ড নেকলেস অথবা তিনটে স্কুটি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আলোর উৎসব দীপাবলি ও ভাইফোঁটাকে সামনে রেখে আরও একবার ধামাকাদার অফার নিয়ে হাজির মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। নিত্য নতুন ডিজাইনের আকর্ষণীয় সব সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। রয়েছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটাতে নিশ্চিত উপহার। চোখ ধাঁধানো এই অফারগুলো চলবে 3রা নভেম্বর থেকে 11ই নভেম্বর পর্যন্ত। ঔজ্জ্বল্যে ভরপুর এই উৎসবের দিনগুলোতে নিজেও সেজে উঠুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25 শতাংশ, হীরের গয়নাতে 15 শতাংশ ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10 শতাংশ ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদিয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। एक डबल स्कूप करने दो। Nice bro. नया हीरो जूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तो रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরে নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। Ma Kunjeshwari Jewellers, pohor kwchwng Diwali ter tei Bhaiphutar salno rwgwi lukurokni mwchangmano teibo mwchangkukmani khlai tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dalbidal dhamakadar tei hamkukmani offer twi phai sokpai phirkha Ma Kunjeshwari Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat. Lukurokni bwkhano kiyo rwnai o offer tongnai 3rd November salmarini simi 11 November salmari jora. Diwali terni pohor kwchwng hai khe o tongthokmani salo sak baithangbo mwchangwi phaithwng Ma Kunjeshwari Jewellers bai baksa. Ma Kunjeshwari Jewellers, Champaknagar Bazar, Salthang, Tripura.